vậy vì tôi sao cha nè men si pha lung hay ăn phải linh nè ô ca se pu ha quay ca ta ha cha chữ tay con trông phải lên ốc la nang Allah de linh ye lang nè tên nhi ya ha yin sang ya tên nhi ya sang ang cơ ma ngày nhi ya tawa ma tai la cả chi mai kem puki ta kem ha cả kem hoặc tâm mai kem puki kem ha lâm men sai tên nhoi ở men mẹ tên nhi tơ mon kem mẹ ngôn nang Allah de linh ye lang de tên nhi ya ha yin sang ya tên nhi ya sang ang cơ ma ngày nhi ya tawa ma tai la o Christian lan ham tơ mong hầm nang ki chư tay ya ha yen nang bu yen mo ki yui ya ha lo lang yui apu ya ha lo lang yui chim yam ha nang Allah ne linh ye lang ne tên nhi ya ha yin sang ya tên nhi ye sang ang cơ ma ngày nhi ya tawa ma tai la nang Allah ne linh ye lang ne tên nhi ya ha yin sang ya tên nhi ya sang ang cơ ma ngày nhi ya tawa ma tai la